Ma! È sciutinata qua, tu parla accussì perché non hai capito chi sono. Tu non sai chi sono. Non sai chi sono, non hai capito chi sono. Vai. E prima ci così oggi. Eh, esce da... Ah, ehi, accussì, eh, sciutinata qua. Eh, che la trovo. Sta bene. Si andava, da su, Vai. Che è? Che è? Ah, stai Eh. Va. Non si capisce manco pazzo. Vai. Andiamo a fare. Ehi, Andiamo. Aro, ce la faccio anche. Aro. Ah, fa morire. Va, sto registrando. Guarda, non pensate a me. E poi fa, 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 e poi fa apposta che... Caremo, eh, ma... Sei pronto? Mm. Pronto? Oh, ma cazzo che Va. Eh, quando è? Sto registrando. Eh, eh, che registravo? E va. Dai, con me.